Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Nohawng 27 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Kumtling mizapi sac ah luh ding in nawl an chuah hnu ah mino 100 leng cu PDF Zoland sin ah an lut. Pathengtalang khuapawng kahdohnak ah mizapi ralkap CDF Mara CNA pahnih point officer tal in minung paruk nunnak a liam, MDF pakhat a thi. CDF Hakha Central Council nih va le ramsa fano ngeih lio a si caah tha an kham. Kale kahdohnak ah mizapi ralkap panga nunnak a liam. Second khua sac nih an lak ṭhan. Kawkareh peng thlahnih chung kahdohnak ah kaphnih thimi an tam i sac chungtel 14 nih hriamnam an chiah timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Kumtling mizapi sac ah luh ding in nawl an chuah hnu ah mino 100 leng cu PDF Zoland sin ah an lut. Sac ralhrang nih kumtling mizapi sac ah luh ding timi nawl an chuah hnu in zarhhnih tluk a rauh hnu ah Chinram Tidim peng hrambunh ZFU PDF Zoland sin ah sac ralhrang cu hriamnam he doh ding in mino 100 leng an lut ṭhan tiah theih si. 2024 February ni 10 ah sac ralhrang nih kumtling mizapi cu sac ah luh dih ding in nawl an chuah hnu ah dohthlennak hriamtlai phu hna cu mino cheukhat nih an pehtlaih hna. ZFU PDF Zoland sin ah mino 100 leng an rak lut tiah PDF Zoland in chimphuannak nawlngei Ko Tony nih Khanungtum ah a chim. Pathengtalang khuapawng kahdohnak ah mizapi ralkap CDF Mara CNA pahnih point officer tal in minung paruk nunnak a liam, MDF pakhat a thi. Chin ramkulh Paletwa peng Pathengtalang khuapawng MDF le mizapi ralkap CDF Mara CNA karlak kahdohnak ah CDF Mara CNA pahnih point officer tal in minung paruk an nunnak a liam i MDF ralkap pakhat a thi tiah theih si. February 24, 2024 Paletwa peng Pathengtalang khuapawng ah MDF le mizapi ralkap CDF Mara CNA karlak ah kahdohnak a chuak i CNA pahnih le CDF Mara pahnih an nunnak a liam tiah kan theih. February 25 zing suimilam 7 tluk ah Pathengtalang khuapawng ah kahdohnak a chuak ṭhan i MDF ralkap pakhat a thi. Mizapi ralkap CNA pahnih, point in officer pahnih an nunnak a liam tiah kan theih. Chin ramkulh Khaikam palik sakhan hmai ah sac ralhrang nih mipi pakhat an kah i a thi. February 26 chun suimilam 12 tluk ah Chin ramkulh Khaikam khuapi palik sakhan hmai ah sac ralhrang nih mipi pakhat an kah i a thi tiah theih si. Atu bantuk in kahthah a tongmi hi Chin ramkulh Tedim peng Mualpi khuami kum 36 minung fa pariat a ngeimi a si. Kalaymyo lei ah a hawipa a va thlah i a kir lei ah Khaikam palik sakhan um sac ralhrang hna nih an kah hi a si. Atu tiang a ruak kan la kho rih lo tiah amah he aa naihniammi pakhat nih a chim. Chin Sagaing ramri um Khaikam khuapi le Kalaymyo ah PDF tlangti phu hna le sac ralhrang kar kaphnih kahdohnak a fak chin lengmang tiah theih si. CDF Hakha Central Council nih va le ramsa fano ngeih lio a si caah tha an kham. Atu lio cu va le ramsa fano ngeih caan a si caah 2024 March nikhat in May ni 31 tiang Hakha peng chungah va le ramsa nan that hrimhrim lai lo tiah Chinland Defense Force Hakha Central Council nih 2024 February 26 ah thawng an thanh. CDF Hakha Central Council nih nawl kan chuahmi ngai loin va le ramsa a thatmi paoh cu hriamlak piak nan si pinah phungning tein dantat nan si lai tiah thawng an thanhmi ah an langhter chih. Zarkhat leng an phihmi Hakha Mandalay Yangon lampi cu an on ṭhan cang. Sac ralhrang nih military surveillance phunglam an thanh hnu ah. zarhkhat leng an phihmi Hakha Mandalay Yangon khualtlawnnak lampi cu February 25 ah an on ṭhan cang tiah khuami hna sinin theih a si. February ni 10 2024 ah sac ralhrang nih military service law phunglam cu an fehter i cu hnu ah Hakha Mandalay Yangon khualtlawnnak lampi cu Gangaw le Cawhmun hnih in zarhkhat leng an rak phih nain atu cu kal a ngah ṭhan cang tiah theih a si. Kale kahdohnak ah mizapi ralkap panga nunnak a liam. Sakan khua sac nih an lak ṭhan. February 26, 2024 zing suimilam 4 tluk ah Sagaing ramṭhen le Chin ramkulh ramri um Khaikam sac ralhrang sakhan le sac ralhrang nih umhmun an khuarnak Sakhan Ci Sakan Aungminta, Nanchaung Aungminta le Kale Sianghleiruun hna cu mizapi ralkap phufonh nih luhhnawh in an kah hna caah ralhrang thimi le hliamtuarmi tampi an um tiah theih a si. Sac ralhrang cunglei kahdohnak ruangah Sakan khua cu mizapi ralkap nih an veng kho lo. Cucaah zanlei suimilam 4 tuk ah sac nih Sakan khua cu an khangh ṭhan tiah theih a si. Kahdohnak ah nunnak liammi mizapi ralkap hna cu CNA sniper pakhat, CNA Chin Rifle CR Commander Hmangaihzuala, CDF KKG Sui Lian Sang, Kale PDF in pahnih, an dihlak fonh minung panga hna hi an si tiah Zofa Journal nih a langhter. Kahdohnak ah aa telmi mizapi ralkap phufonh hna cu CNA Chin Rifle CR, CDF Hualngo ram, PDF Kale Mining Team, Kale peng chung Pahkahphah, UG Vakok PDF, CNDF PZ Vapual RKDF, CDF KKG HNV, GRF S2UG EFDF, PDF Zophai, CDF CDM Siyin ṭangṭi phufonh hna hi an si. Sagaing ramṭhen le Chin ramkulh ramri um sac ralhrang kahdohnak ah mizapi ralkap pahra le tualchung mipi pakua an nunnak a liam cang tiah a langhter chih. Kawkarek peng thlahnih chung kahdohnak ah kaphnih thimi an tam i sac chungtel 14 nih hriamnam an chiah. Karen ramkulh Kawkarek peng ah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih kahdohnak an tuahmi ah sac ralhrang 30nak tlawm lo an thi i ralhrang 14 nih hriamnam an chiah tiah NUG cozah runvennak zung tangah ummi thlanglei military ration nih 2024 February 26 ah an thanh. Kawkarek peng thlanglei hmunram ummi Kawhnuai sakhanpi Hlaiwa Hleidon Gate le Siapan Gate hna cu 2023 December nikhat ah Karen National Liberation Army KNLA PDF SOF ṭangṭi phu hna nih an luhhnawh i Kawkarek peng thlanglei hmun um number 3 sac ralhrang sakhan cu December nili ah pehzul in an kahdoh. Cu pinah Baan le Myawaddy motor lam cungah sac ralhrang nih umhmun an khuarnak Kamain kung sakhan cu December niruk ah luhhnawh in an kahdoh bantukin Tidil Sisan Gate sakhan pawl zong 2024 February nihnih ah KNLA ṭangṭi phu hna nih an kahdoh i an lak khawh tiah an langhter. Atu bantuk in thlahnih chung kahdohnak an tuahmi ah sac ralhrang thimi an tam pinah 14 nih hriamnam an chiah i KNLA ṭangṭi phu hna nih Baan le Myawaddy lamthluan cu zatuak 60 tluk kan humhak cang tiah an langhter chih. Kahdohnak caan chungah sac ralhrang sinin meithal zun 40 le zun ruk le hriamthil pawl kan lak chih khawh i KNLA ṭangṭi phu fonh in ralkap pasarih nih an nunnak an pek ve. Sac ralhrang nih cunglei kahdohnak a tuahmi ruangah tualchungmi pathum an nunnak a liam tiah NUG cozah runvennak zung tangah ummi thlanglei military ration nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Ngaphe peng sac Chegei ah Chin mino pahnih an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Ngaphe peng Sunpio khua sac ralhrang Chegei ah Chin mino pahnih cu ralhrang nih an tlaih hna tiah tualchungmi sinin kan theih. February 24, 2024 ah thilri cawknak hmun chawdawr in a rak kirmi Sunpio khua Chin mino pahnih cu Ngaphe peng Pingwa sac ralhrang Chegei ah ralhrang nih an rak tlaih hna tiah kan theih. Sac ralhrang nih tlaihkhihmi Chin mino pahnih hna cu Salai Aung San le Salai Pu Ngui hna hi an si. Chungkhar he lo rianṭuan in khuasami an si tiah an langhter chih. Hpakant peng um Tamakhan palik sakhan cu KIA ṭangṭi phu nih an lak. Kachin ramkulh Hpakant peng Tamakhan khuapawng ah sac ralhrang le an kuttang pawl nih umhmun an khuarnak hmunhma hna cu Kachin ralkap KIA ṭangṭi phu nih February 26 ah luhhnawh in an kahdoh hna i palik sakhan cu an lak khawh tiah kahdohnak thawnglatu hrampi nih a chim. 2024 February 26 zanlei suimilam 4 le cheu tluk ah KIA le KPDF ṭangṭi phu nih luhhnawh in an kahdoh i zanlei suimilam 6 tluk ah an lak khawh. Sac ralhrang sakhan zong pehzulh in an luhhnawh tiah Kachin kahdohnak thawnglatu hrampi nih People Spring ah a chim. Atu tiang kahdohnak a chuah liopi a si i Tamakhan palik sakhan cu an lak khawh cang nain sac ralhrang sakhan cu an la kho rih lo tiah a chim chap. Launglong Thawei lam ah sac kuttang palik uniform le thilri phurtu mawṭaw PDF nih an tlaih. Taningtari ramṭhen Launglong Thawei kalnak mawṭaw lam ah sac kuttang palik uniform a phurtu mawṭaw cu PDF nih an tlaihpiak hna tiah Launglong peng LLPDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. February 26, 2024 zanlei suimilam 3:45 tluk ah Launglung khuapi palik sakhan in hmundang ah ṭhial aa timmi sac kuttang palik uniform phurtu mawṭaw cu Launglung PDF nih an tlaih i palik uniform le thilri an lak hnu ah mawṭaw le a khaltu cu an chuah zalen hna tiah kan theih. Sac ralhrang kuttang palik uniform le thilri an tlaihpiakmi hna cu PDF nih mei in khanghpiak ding in an timhlamhpiak hna tiah LLPDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Rakhine ram ah sac ralhrang nih kahdohnak um loin ralhrial umnak vanlawng in a kah caah minung 25 leng hliam an tuar. Rakhine ramkulh Minpia peng Tekang khua ah sac ralhrang nih kahdohnak um loin ralhrial umnak sianginn le khuachung vanlawng in bomb a thlak tiah theih a si. February 27 chun suimilam 1 tluk ah sac ralhrang nih kahdohnak zeihmanh um loin Minpia peng Tekang khua ralhrial umnak sianginn le khuachung cu vanlawng in bomb a thlak caah ralhrial mipi le khuami 25 hliam an tuar. Cu chungah minung 15 nih hliamfak an tuar. Khuami inn 10 a kang i inn zuat saṭil arva tampi zong hliam an tuar ve tiah khuami hna nih Western News ah an chim. Tekang khua hi Yangon Sittwe motor lampi cungah a ummi Minpia peng khuate pakhat a si i inn 100 minung 400 tluk an um. Minbia khuapi ah kahdohnak a um hnu cu hmunkip in Tekang khua ah ral an rak zam cio hna tiah theih si. Unacung khuapi palik sakhan in ralhrang 23 cu AA sinah an i fonh. Rakhine ramkulh Ponacung khuapi palik sakhan cu AA nih an lak lioah sac ralhrang kuttang palik 23 nih 2024 February 23 ah Rakhine ralkap AA sinah an i fonh tiah AA nih thawng an thanh. Aa rak fonhmi palik 23 hna hi AA nih palik sakhan la kahdohnak a tuah lioah thazaang an chap duh hna lo i eidin zong an i za ti lo. Ponacung peng ah kum thum chung rian an ṭuan cang nain an umnak hmun zong an ṭhial duh hna lo ruangah Rakhine ralkap AA sinah an i fonh hi a si tiah an langhter. AA sin an rak i fonh lioah Rakhine ralkap AA nih an zawtfahnak zong an thlopbul hna i eidin ding zong an pek hna pinah ṭha tein an zohkhenh hna. Social network cahmai ah Rakhine ralkap AA sinah aa fonhmi pawl cu kan in thah hna lai an ti hna i an hrem hna tiah thawng dik lo an thanhmi cu lih le hrokhrawl a si tiah AA nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Mizo nungak Noida ah accident nak in a nunnak a liam, a ruak palik nih an rak khangh manh. February 22, 2024 ah Mizo nungak Vanlalhlimsangi Mizoram Keifang Venghlui ah khuasami cu Delhi Noida a rianṭuannak hmun ah accident tong in a nunnak a liam i a ruak cu palik nih an rak khangh manh nain CCTV a langh ning ahcun Nunnak liammi nu hi Mizo nungak Vanlalhlimsangi bak a si tiah an langhter. Vanlalhlimsangi hi QNet company a rianṭuannak hmun cu chuahtak in Bangalore company dang ah ṭhial aa timi a si. February 22, 2024 zanlei suimilam 6 ah chuak ding in vanlawng ticket zong a lak cang tiah theih si. February ni 18 ah Noida um a hawikom hna he i thlahnak caan an hman hnu February ni 20 tiang in a konglam an theih khawh ti lo caah a hawikom hna nih palik sinah FIR an tuah tiah theih si. February 22, 2024 ah a hawile nih FIR an tuahnak hmun si loin hmundang Noida Police Station Center 142 hmunhma ah mithi ruakchar in an khanghmi cu CCTV ah ṭha tein an zoh i accident a ton ning, a umkal ning le a muihmai ṭha tein an zoh tikah Vanlalhlimsangi a si tiah fehternak an tuah. Suimilam 72 chung tiang Vanlalhlimsangi ruak hi fimhlawmtu an langh lo caah sii-inn ah chekhlatnak kan tuah i kan khangh tiah Noida palik hna nih an chim nain Mizoram Saitual SP le a rianṭuan hawi nih cun ruak hi tlamtling tein a chungkhar sin a phak an i ruahchannak kong an chim ve. Washington DC ah ummi Israel Embassy hmai ah US Air Force chungtel pakhat mei in aa khang. Washington DC um Israel Embassy tanzung hmai ah US Air Force chungtel tiah theihmi pakhat cu mibu thahnawnnak ah kaa tel ti lai lo. Free Palestine tiah a au i mei in aa khang tiah theih si. Video live stream ah a chimmi cu duhlonak fakpi in langhternak ka tuah lai. Palestinian mipi an tuarnak hi a fak tuk cang tiah a chim. Duhlonak langhter in aa khangmi pa hi US Secret Service chungtel hna nih a takpum cung mei-alh cu an hmihpiak tiah The Independent Media nih a langhter. Russia he kahdohnak in Ukraine ralkap 30,000 leng an thi cang. Russia nih Ukraine ram pumpi fak tuk in a kah caah Ukraine ralkap minung 31,000 leng nunnak a liam cang tiah President Zelensky nih a chim. Ukraine ralkap thi lonak konglam he pehtlai in Zelensky nih a langhtermi cu Ukraine thlanglei hmunram i Russia he kahdohnak ah a ralkap tampi le hriamthil ah sungzatlak a tonnak kong a chim. Atu tiang kahdohnak ah Ukraine ralkap 33,000 leng an thi. Ukraine ralkap tingkhat le 50,000 in tingthum tluk an thi cang tiah Putin nih a chimmi hi biadik lo a si tiah Ukraine president nih a chim. Russia ralkap tingkhat le 80,000 an thi i thongkhat tampi hliam an tuar tiah Ukraine president nih a chim. 2024 February thla ah British Ministry of Defense nih Russia ralkap tingthum tluk an thi cang tiah a rak langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.